to ja dann Tüter ich verquackler I tata money. Nicht. Es ist dann. Klar, I da nicht. Klar, I da nicht. Kurwa, mam to dopiero na lekcji. Klar, I da nicht. Dziecko, które ma ubytek słuchu na poziomie od 40 do 70 decybeli. A my nie mieliśmy tak, my mieliśmy od 69 do 55. No dobrze, to będzie lekki. Klar, I da nicht. Za pierwszym razem no to będzie krzyk odrzucenia. Klar, I da nicht. Nicht dann. Stick. Yeah. Nicht getan. Stick. Yeah.